Shalom. Salama' malambi', salama' sitammu mali'. Paiman tu dipakaboro' lan sanganna Puang Yesu. Iamo Puang mamase sa'pala buda lako mintu' panampa mala'bi'na. Dolo dio mai la dibasa te kadanna Puang lan mai sura' madatunna, iamotu ullendu'i Renungan Harian Toraya, edisi Senin tanggala' 20 bulan 3, taun 2023. Ta pelaku pa'tunduan, ta massambayang. Puang Matua lan kadatuanna suruga, Puangna batang kaleki sia Puangna bannang penaangki. Lan melambi' iate Puang ma'kurre sumanga'kan, belanna mangkamo kami rondong sia meonganni sisola lima mamasemi lan te sangbongi masainna. Naurunganni lan melambi' iate, millikkomokan sisola kale manaman, belanna pa'tunduammi. Totemo, o Puang, la kibasa te kadammi lan mai sura' madatummi. La mitunduikan sisola Penaa Masallo'mi, o Puang. Anna iate kadammi la kibasa la tontong kitoe manda' lan allo katuoangki sia lan mintu' torro ke'de'ki. Iamote passambayangki, o Puang, pagarri'mi salaki, mitarima te passambayangki. Kisorong mati' olo mala'bi'mi, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang Juru Salama'ki, angki rampo massambayang. Amin. Kadanna Puang Matua la dibasa te malambi' iate, iamotu lan mai Efesus pasala' 5, aya' 1 sae lako aya' 21. Nakua kadanna Puang, iamoto la dadikomi to unturu' Puang Matua, susi anak nakaboro'i. Sia lolangkomi umpa'pekitanan pa'kaboro' susi Kristus mangka ungkamaseikomi, sia mangka ussorong kalena belanna kita, mendadi pemala' sia pesuru' tu busarungngu' lako Puang Matua. Apa iatu gau' sala sia mintu' penggauran maruttak, ba'tu kabasisi inaan, da' naden len disa'bu' kumua denkomi umpogau'i susitu gau' sipato' to masallo'. Susi dukato tu apa pagi'giran sia ulelean tang kebattuan sia rongga, iamo tu apa tang sielle'na, sangadinna la'bi' ma'kurre sumanga'. Belanna iate pengkilalai tonganni, kumua tae' iatu to ma'pangambuni, ba'tu to maruttak, ba'tu to basisi inaa, tu samanna to umpenombai deata, umpotamana lan parentana Kristus sia Puang Matua. Da' naden misa' tau umpasusakomi. Kutolepa, da' naden misa' tau umpapusakomi, napokadan kada tang kebattuan. Belanna iamora napobannang to anna rampo kasengkeanna Puang Matua tu mai to battuk. Iamoto da' misamaturu' tu tau iato, belanna dolona kalillinangkomi, apa totemo masiangkomi lan kasiturusanna Puang. Lolang susikomi to mangkamo dipemasiangi. Belanna iatu bua kamasiangan, iamotu kameloan, kamaloloan, sia kamarampasan. Sia sudi tu apa naporainna Puang, sia da' mitamai tu mai gau' kamalillinan, tu tang umpabu'tu melo, sangadinna sipatu mipasala. Belanna iatu mintu' apa napogau' buni, moi disa'bu' manna mesirisan duka. Belanna iatu mintu' dipasalana, napasombo masiangna, apa iatu dipasombona inang masiang ia. Iamoto anna den tu kada nakua, Millikko, e iko tu to mamma'na, sia malimbangunko dio mai to mate, anna Kristus unnarrangko. Iamoto kainga'i melo, kutolepa iamoto kainga' meloi, umba la mipakuanni tu kalemi, da' misusi to tang kainaa, sangadinna la susikomi to kainaa. Da' mimatei punala allo belanna attu iate attu kadake. Iamoto da' mibaga, sangadinna la miissan umba tu pa'poraianNa Puang. Da' mima'pemalango anggoro' tu umpabu'tu tang penggauran, sangadinna naponnoikomi Penaa. Ammi sipa'kada-kada naturu' pa'pudian sia pa'tendeng sia penanian masallo', ammi penanianni sia umpudi-pudi Puang lan penaniammi. Sia tontongkomi ma'kurre sumanga' dio mintu' passalan langngan Ambe'ta Puang Matua, ussa'bu' sanganNa Puangta Yesus Kristus. Ammi sisonda tunduk ungkasiri' Kristus. Amin. Renunganta lan bongi totemo, lan melambi' totemo. Lan melambi' iate nakua tu kadanNa Puang, lolang susi to mangka dipemasiangi. Hidup sebagai anak-anak terang. Iatu katuoan sipato'na lako to mangkamo dila'bak lan Yesus Kristus, iamotu to lolang lan kamasiangan. Iatu arrang umpamarorrongan pentiro sia umpamasiang malillinna. Iamoto anna dikua iake denni tu arrang manassa tae' kamalillinan. Belanna iatu arrang untaloi kamalillinan sia inang tae' anna sisola arrang tu malillin. Napakaintin Rasulu' Paulu tu to digente'mo anak kamasiangan, kumua tae'mo anna la susi gau'na to lan kamalillinan. Belanna dolona kalillinangkomi, apa totemo masiangkomi lan kasiturusanNa Puang. Lolang susikomi to mangkamo dipemasiangi. La manassa lako kita kumua iatu penggauran to tu lan kamalillinan iamo tu to umpogau' apa megi'giran sia ulelean tang kebattuan sia rongga. Ma'pakilala Rasulu' Paulu kumua da' anta samaturu' tu tau iato mai. Tae'ra anna ia nasanga Paulu kumua tae' anta la siumpu' tu to sisengaran kapatongananta. Sangadinna dikuari la mendadi arrangki' lako tau iato mai, anna payan tu katonganan, kamaloloan, sia kameloan unturu' sangka'Na Kristus. Tae' anna den la turu' lan penggauranna. Iatu to tuo lan kamalillinan, la rampoi ukunganNa Puang Matua, sia inang tang sipato' la tama kadatuanNa Puang Matua. Iamoto anna sipatu la marorrongan tu tengka ke'de'ta, kita to digente'mo anak kamasiangan, la tontong dipapayan tu penggauran melo sia masallo', la susiki' to keinaa sia ditandai umpasibellakanni umbanna tu Nakagi'gi' Puang Matua na umbanna tu melo dio pintirona. Iatu anak kamasiangan la makaritutu lan penggauran melo, anna tontong ma'kurre sumanga' dio mintu' passalan langngan Ambe'ta Puang Matua, tete lan Yesu Kristus, tu mangka umbaruiki' lan kamatean sia kamalimbangunanna. Amin. Puang Matua lan kadatuanna suruga, ma'kurre sumanga'kan Puang lan melambi' iate, belanna mangkamo tu kadammi kirangi lan mai sura' madatummi, sia mangka duang kinannungan. Iamoto Puang, kirannuan kamu lan tanan melo lan mata penaangki, anna iate kadammi la tontong kite manda' angki pogau'i lan mintu' torro ke'de'ki. Puang Matua lan kadatuanna suruga, tontongmokomi urrondongkan allo iate Puang, pasikambelakan ma'rupa-rupa sussa. Dennopa na iatu apa la kikarang lan allo iate, la kikarang sisola kuasammi. Iamoto Puang, la mitunduikan sia la misisolangkan. Na apa mintu'na tu la kipogau', kamu la urrondongkan. Puang Matua lan suruga, Puang tu mampake, iamate passambayangki Puang, pagarri' misalaki, mitarimakan, nasanganna Puangki Puang Yesu, angki rampo massambayang. Amin.